ase birangere biane maybe right or wrong no bokongo wake kogera nori siasa ya kuru nyuma ntu anakoenda amo umuntu Itu tu achira amana bara mbali goyo mbali amana naende otu anste goso amo ekero omogaka oyo timoka atwarete chinguru mono tukaenda lakini naenda atubegete kande enchera gete lakini twana kumubwatia lakini tindo chinga aba mbaikaze bagoteba nga bono omugusine ero isendire togo president ukweroro no tinka nagwa de bara ngatuta tinka gereti na baraenda ase baraenda lakini ga ase biranga biana maybe right or wrong experience no bata freedom yes katiba inakuruhusu tindo chinga aba abamba batoko boko lakini Matiang'i asuroche national image what do you think national image imbiare eko era kero kurigere una centro naboko ranga bali solve ase umurima na guchiari lakini rendo yago chikurwania nere no mochuachi mono we no moju ni bai no ndo mungaini lakini mono we are talking askuru arede ntu to gukwana nturo chinga oyo no muntu mungaini lakini dende ankaro kurienga yiga 1+1 ntomi sibere echibere igochire isato chiroro sana oyo regano mungaini na bara chire Jones nakitoka tonyore ibere egera toire opposition baise kubwata namo kabisa babeka oyomo onye nomo onye Matiang'i babeka gose babeka onde rio nabotora nyegari lakini no opposition yebono bunanko erigereria abo kurigereria nga bari batatagete Matiang'i eko era bakoranga nari nakio kuri omurimo oyo tubwatete igo bono mapema ake I think igocha goika next year igange June nari torare nari torare na kibono mapema ake because things can change. Thank you.